Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 25 truh pơ 37. Anai sa čô pô thâo tơlơi phiăn tơgŭ kiăng kơ lông Yêsu Khua. Hơnŭn ñu laĭ: Ơ Nai, hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Hơgĕt čih laih amăng tơlơi phiăn? Hiư̆m ih pơđŏk laih? Pô anŭn laĭ glaĭ: Ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih pran ih, hăng kơ gŏp ih kar hăng ih pô. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih laĭ glaĭ djơ̆ laih, ngă bĕ tui anŭn, ih amra hơdip. Pô anŭn kiăng kơ pơƀuh ñu tơpă. Hơnŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Samơ̆ hlơi gŏp kâo lĕ? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Sa čô mơnuih anŭn trŭn mơ̆ng Yêrusalem nao pơ Yêrikhô, hăng bưp phung dŏp kưp, laih djaih mă abăn ao hăng taih ñu rơka, gơñu đuaĭ lui pô anŭn djai mơl. Plŭt sa čô pô hơduah trŭn rai ƀơi jơlan anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlao kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n, sa čô Lêwi truh ƀơi anih anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlao kơ ñu. Samơ̆ sa čô ană tring Samari hyu truh pơ anih anŭn mơ̆n, ƀuh pô anŭn, ñu pap, ñu nao pŏn brơi rơka kơ pô anŭn, tuh brơi ia dầu ôliu tŏm tơpai. Laih anŭn yŏng đĭ pô anŭn ƀơi hlô ñu pô. Hơdui nao truh pơ sang arăng čơkă tuai, hăng wai lăng gum ñu. Hrơi tơdơi, ñu suă mă 2 prăk brơi kơ pô sang hăng laĭ: Wai lăng gum pô anŭn bĕ, hơgĕt ih yua rơhuač hloh kơ anŭn, pŏt glaĭ kâo amra tla kơ ih. Hơnŭn tui ih mĭn, hlơi amăng klâo čô anŭn jing gŏp kơ pô djơ̆ ƀing dŏp kưp anŭn? Pô anŭn laĭ: Pô pơƀuh pran pap kơ pô anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ ih, hăng ngă bĕ tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal 15 amăng thŭn đăo anai. Anŭn yơh mơta sa ƀing Israel kah hăng ƀing ta tŭ tă anai. Ta lăng anŭn lu mơta tơlơi. Hiư̆m ngă kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip, hăng tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar. Hmâo lu mơta bruă hăng ta ƀu thâo yŭ ngŏ akŏ klon ôh. Samơ̆ tơlơi Yêsu kiăng kơ ƀing ta anŭn, ñu tơña ta: Hơgĕt čih laih amăng hră hiăp Adai? Ih pơđŏk mơ̆? Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pơđŏk hră hiăp Adai nanao. Ha čô jăn ta. Ƀôdah ta hmư̆ gŏp ta pơđŏk brơi kơ ƀing ta. Lơm amăng ƀut khul iâu laĭ, amăng sang ta pô, ƀôdah amăng sang jơnum. Anŭn yơh, pơphun mă mơ̆ng pơđŏk hră hiăp Adai, mơ̆ng hmư̆ hiăp Adai mơ̆. Anŭn yơh jing kah hăng ba ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyua dah Yêsu Khua hmâo laĭ laih: Hiăp Kâo jing hiăp pơhơdip hlŏng lar. Anŭn amăng hră hiăp Adai anŭn tơlơi phun yôm jing anŭn tơlơi kah hăng Khua Adai pơtô brơi laih mơ̆ng đưm đă hră hlâo. Ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih pran ih, laih dơ̆ng khăp kơ gŏp kar hăng ih pô. Anŭn yơh. Ta khăp kơ Khua Adai hlâo, kơnh ta amra khăp kơ gŏp ta. Kơyua dah Khua Yang Adai khăp kơ ta hlâo. Laih dơ̆ng Khua Yang Adai khăp kơ ta kar hăng abih hơtai boh Ñu, abih bơngăt jua Ñu, abih pran Ñu. Anŭn yơh, ƀu hmâo pô hlơi khăp kơ ta kar hăng Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn pơƀuh laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Yêsu Khua djai yua kơ ƀing ta, tuh drah pơčah sar la klĭt kliăng. Ta aka ƀu khăp ôh kơ Khua Yang tui anŭn. Laih dơ̆ng ta aka ƀu khăp ôh kơ gŏp ta tui anŭn. Anai yơh pô anŭn tơña dơ̆ng Yêsu Khua: Hlơi gŏp kâo lĕ? Tui anŭn yơh ta ƀuh kah hăng hmâo lu mơnuih dŏ jĕ hăng ta, jum dar ta. Hlơi gŏp ta? Yêsu Khua pơhmutu sa čô pô rơbat hyu ƀơi jơlan trŭn rai mơ̆ng Yêrusalem. Anŭn yơh nao pơ Yêrusalem, ñu nao kơkuh đaŏ kơ Khua Yang Adai. Trŭn rai mơ̆ng Yêrusalem, či laĭ ñu ană Israel yơh anŭn. Samơ̆ ƀuh ƀing dŏp kưp taih ñu, sua mă gơnam tăm ñu, lui ñu djai mơl ƀơi gah jơlan. Ƀu hmâo pô hlơi gum djru ôh. Anai anŭn sa čô pô hơduah găn nao ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu ƀu weh gum djru pô anŭn ôh. Sa čô Lêwi či laĭ amăng khul ƀing pô hơduah mơ̆n. Dua čô anŭn yơh pơƀuh mơnuih đaŏ, mă bruă đaŏ, thâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ƀu gum djru brơi arăng ôh. Yêsu Khua yap kah arăng ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ sa čô ană tring Samari, ƀing Israel lĕ ƀing Samari anŭn ƀing pô kah hăng nô lui đaŏ. Ƀu sĭt ôh. Anŭn yơh. Biă dah pô Samari anŭn gum djru brơi kơ pô dŏ ruă ƀơi gah jơlan anŭn. Ñu gum djru brơi. Ñu pŏn brơi rơka. Ñu pơdăng pô anŭn pơ sang arăng juăt jưh. Hăng ƀơi anŭn yơh, ñu rơkâo pô sang, kah hăng wai lăng, hăng pơkra brơi, hăng ñu nô amra tla glaĭ djŏp mơta. Anai yơh pô anŭn anŭn, pô thâo hră hiăp Adai mơ̆n. Ñu tơña anŭn, hlơi gŏp kâo? Kăn kơ Yêsu Khua ñu tơña. Amăng tlâo pô anŭn, hlơi gŏp hăng pô bưp tơlơi tơnap anŭn? Jing anŭn ta tơña glaĭ ta pô, ƀu djơ̆ hlơi gŏp kâo, biă dah kâo gŏp hăng hlơi. Anŭn, kâo gŏp hăng hlơi. Kâo gum djru brơi kơ hlơi. Tŭ kơ kâo gum djru brơi kơ pô hmâo tơlơi tơnap. Anŭn yơh, ta kâo pơƀuh, kâo khăp kơ pô anŭn. Tui kơ kâo ƀu juăt hăng pô anŭn ôh. Tui kơ kâo kah hăng lăng pô anŭn, kah hăng pô ƀu hiam ôh. Anŭn yơh kah hăng ƀing Israel lăng ƀing Samari ƀu hiam ôh. Samơ̆ dua čô pô Israel mă bruă Khua Yang Adai, biă dah ƀu thâo gum djru brơi kơ gŏp. Anŭn yơh, ƀu hmâo kah hăng ană Israel, ană đaŏ, ƀu hmâo yua ôh. Kah hăng đaŏ đôč đač, tŭ kơ hmâo anăn đaŏ, samơ̆ ƀu ngă tui tơlơi đaŏ ôh. Anŭn, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tơña glaĭ ta pô nanao. Kâo gŏp hăng hlơi? Ƀu dŏ tơguan kiăng kơ tơña hlơi gŏp hăng kâo, biă dah kâo gŏp hăng hlơi. Laih dơ̆ng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo gum djru, thâo pap ñai, thâo kiăng khăp, kar hăng Khua Yang Adai khăp laih kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh Yêsu Khua pơtô. Tui anŭn yơh Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta. Kơyua dah Khua Yang Adai khăp laih kơ ta, ƀu thâo nŏ lĕ tah, tơdjai yua kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua pap ñai hăng gum djru brơi kơ ƀing ta abih bang. Bơni kơ ƀing ta dŏ hmư̆ kâo. Bơni.